One tariki 15 kiumia twitite nirio mugambithania Bahati Mumunye erigiri gwita wamuri ukikithira Kawira Mwangaza akethira agitana mbere gukarira giti kia ngavana wa Meru, achore na ariti ngui ba kinindi bario CCM barabara Joseph Thuranira na James Mutia ibarombete Amiru kuririkana ngavana umarombene kenda koti imwiyeka. Baritie akaita kaweani bwa mbeu kiri ikundi ntere cia Igembe North ya buria Nicholas Chibari autumenyithia. Kawira muririkane maromba uti gintu gingi akwenda kiu, kiuwe. Nontu maromba namo imombanaga, maabitha kuuma kiri thirikari ya kaunti ya Meru kwerekerete tariki 15 o riria ngavana Kawira Mwangaza eterete igamba ria kirigitwa kumenya gwithirwa akathi na mbere na utongoria kaunti ya Meru kana atithi na mbere, indi ibakuromba kirindi kithi na mbere na kugwata mbaru Kawira Mwangaza na nkuruki kumurombera abunene. Bakea kuthangalania thirikari iji, ti kinya mama ngavana bathangalania muno. Eh? Babathangalanua ibangi mbi, utibeci uria kwiragwa muti uyu munene yukia kugwa. Yaani nyoni biria biri akuo. Eh? Bikathama bingi biakua muno, nkala iakua na. Bukenda nyumba yithua, ana benu bendene? Bukenda yithua? Abara beya mauta akabuyu? Tubere atia? Tubere atia? Itului nkubutuma maromba antu betu, twendelee kurombea ngavana Kawira Mwanga? Kenda mantu aya ethia atia? Sawa sawa? Kenda antu gwa tariki 15, ngavana acoka obichi atwitira ngui. Kana tubukwona bui? Igembe tiania Imenti na buri na boi, barauga batirombaga Murungu ukibiri. Kinya baurwa na maiya. Kabaritite ii, barauga batirombaga Murungu ukibiri. Baritie mama igita riria bakuthiurukite ntere mwanya mwanya cia Igembe North, bakinenkanagira mbeu. Ka wone biria ukomba kwona kidogo, wite ubiigire nthi ara, biendelee wita atia? Kunyua mbura iu ireire, na kenda wendelee ubirimira. Bara twandembera muno, ntu nye tukoirwa muno, twandembera muno. Mpempe icio, iria twandire iciorere. Tibo losi, iciatheri atia? Thaa ii ni wito, biria watunya binini. Twiritue, ontu imbwete ta kwanda. Ua ni uboya nontu bwa utugire mbeu, ende kinya guku kwetu, embe twina mpara, guti biaka kwi bibi ku bia kuria, bia kuria, antu bena mpara buboya ma. Kabwa yo, uti mbeu twa, nio bwe yo twonge, bwe yo twa bwaturetera. Twaanda. Tutaanda, miunda imwe thaa ii ni twikirite ati andi. Indi tucokia nkatho twire ibwea nontu bwa uturetera. Amwe na ugu, maabitha bai batariritie mbeu ino tika ikugana. Mbeu iji tumionete thina muno. Kinya imwe ngavana uri kinya tubia twake akongela. Ontu tumbeu twa twari tumbeu tunu, tutikiriki. Twatwekirwe ki budget iriku? Na eheshimiwa betu beta baita mbeca inyingi cia kugura inya mbeu ki budget. Kwou twina challenge ya mbi, e budget. Iria yitwa budget, iyo yikira mbeca. Kwou kwethira mbeca ni nunu muno. Lakini ngavana o Meru, au inya tha ni iciko kimwe. Muntu nawe mea kanusu, kanusu mbi, iciko. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.